Feder versus Heavy. Tap lang. Tap lang ako. Pumaya to. Bibitawan to. Okay, tap lang. Go! Tiba. Yan. Yan po. Feder versus Heavy. Nagkatago sa lalim ah. Tatago eh, no? Sumakit. Sumakit. Okay, ako. Ay. Ano yan? Maganda. Ay, masusay to. Hala! Kunti lang. Kuya Kobe. Kuya Kobe. Ano nangyari? Halo. Sino natalo? Fix. Si Miss. Laki ng kamay. Hindi ako may kamay niya. Kita nyo. Yan. Okay. Sumakasait na eh.